Manipuri University campus desam ki thawmi singa university ki mahiro singa khud thokna khre police personnel ama yauna mahiro taret asok na panang khre Diwali amadi ningol chakau bi section thorang marakta ngasu ayuk major khul gate manak bom am pokai khre Amasung Union Minister Kirin Rijiju hayin Impal thunglagani IGR South Manipuri amadi CRPF langjinga Diwali kumai yaurgadawi Mayam Kurumzari Adomna Yangi Impact News ni Ayokram Somindron Hauzik Punja Asipawgi Maru Pausing Miyam Pijari Manipur University campus manungda Democratic Students Alliance of Manipur Desam Yam Thomi Singa University asig Mahiro Singa Khutokna Kre Manipur Police na tear gas cell captain Mahiro Singh Tankai Kre Irang Aduda police personnel amaga mahiro taret ka asok apan nangkre university ki mahiro singna university manung da desam gi thomi sing sanglak pa yaroi haina boycott taukre university asida khana saina gi thawdo ga singa sin mi jungba matung pung ama tarak pada thoki bani mafam adu dagi pangba pawda university asige centenary hall da desam gi hantak Higher Secondary School amsung college sing student union mikal da mai palak ni ba mirep sing ok pagi thorom ama sinjal lakpa dagi irang adu horok ki bani hari Mikal da mai pak do mirep sing ok pagi thoram adu university asigi mahiro sing athing ba pi badagi university ki authority na tawba yaro haiduna amu athing ba pi ki athing ba adu yanin da badagi university ki thongal wang mada desam gi yam thomi sing amasung mahiro kya na university ki thongal nam khai duna changlaki university manung yorok laba matung changlaki ba mahiro sing adu university asigi mahiro sing ani gi marakta khut thongnaraki Kutong bado mapamadu like police personnel singna lakshan ba hona bada university ki mahiro singna campus manungda loinana mapalda ki sangla ki ba mahiro singna mapalda tanthoki police na university mapanda takthok mahiro singna police ta amuk onsil laktuna irang horoki irang adu lakshan ba hona bada police na tiar gas cell kap ki mahiro singna duna tolbu panung na chimban pan badagi fibam thina sok badagi police personnel ama hospital like naki Iranga da university asigi thongal police ki set ama CCTV camera ama yauna university asigi security officer gi ka akaya toi thoki thaudok adu coverage toba chaluba naharol gi thaudangi paumi amana mobile phone puthok tuna photo kap lingai da desam gi volunteers sing phone adu mullaga thugai ki Irang adu nemtha khraba matung university asigi mahiro sing irang adu university asigi security officer amasung BC in charge na thuon bani haiduna irang amuk horaki mahiro sing adu administrative block tamna laktuna thongal namkhai ge tawga loinana nung thajin ki mafam adu university manung da laikiba police team man laktuna mahiro sing adu tankhai ki police na mahiro sing adu a block to ki tankhai dun amadi mahiro sing adu mai kai khangdana sena ki mahiro khara amok din of student welfare gi office mamang punsilaki loinana Centenary Hall the Pangtokani Hana Taurumba Taurumadu banner Mai Tadoki University asigi Mahiroi Roman Sobam Chana Fongdoropada Desam University asigi Mahiroi Singi Web Interaction Program Pangtoki Haiduna University Authority Ayab Lorum ki function houdring at the Sangla Yang Lobada Higher Secondary School Sung College Singi Student Union Mikalda Mai Park of Mirip Sing Okpagitorum Oidam ki Taurumadu University asigi Mingchan Bapunglo Lora Matung the Pangtokio Habada Yaduna Nampu the Pangtok Honarapadaki Irang Torakpanhana Fongdoraki. Aku tinggal di nanti pak, mau pangkatnya matang cari topi kan, hayang satu jam ada nak, aku gini nova session jauh orang matunda, mau amplop jauh mau topi kan, aja ni, awal topi habis mau gini desanggai thomi kerana, college to buat kaba tu tuan bapa, university tamdo satu jam get ahola get thugare kan, leram bapa aku gini volunteer mau ama mana pure, aku satu nupizing, mata pak tu kau bapa masam poiba cingba, saya nak kena topi tu hujik satu jam so masih pun masih Ozaji ngamu desanggai makta, loktu naga university thugana besin bani, mana aku desanggai thomi cing aku, adu kemati piana nina tahu jadi, mau university aku pokok tu kan aduga oza BC obiri ba oza dhaneswar ma masana mana nama resign to godamani man hek paiba university mahanga tobe asugum ba university mahanga to oza ase university lebiaro Democratic Students Alliance of Manipur Desam gi General Secretary Namarapam edition ng Manipur University gi Centenary Hall da pangthokadaba Higher Secondary School amsung College sing Student Union gi Mikhalda mai paklo mirep sing opo gi thorum saruk yab laki mahiro sing da police na fuba amadi phaba gi thawdokpu awang bathakta yaning da ufongdorakli kaisam pat leba mahiro ilobasi gi office ta pawmi sing unaba mada edition makha taraduna University gi authority na thorum pangthokpu yagani haiba gi ayaba piraba matung mahiro section khara da gi thorum pangthokpu yaro ating piraki mairoi karana ating pira hadun authority na amuk thorum pangthok yaroi hadun order thokpa se desamna yaning de fongdoki
Thorom pangthokphomda sangba yan yaroi haiduna police ka mungnabadi laiki ngasi ki thodok adu mairoi lup asibu mioi kharana lan won na hotna bane police na fakhu mairoi lup asigi president busu athu matam thadorokadabne haina edition na makhatana thamlakli isam samna siguma function ama sinna hona matamda ayat pa apam piri mioi singsibu matam chana control tawgi muhuta yamna ingna chingna function ama pangthoknabu hona jariba mioi sing amadi function du yawbu lakchaba adugumba mahiru singda sathakiba ngasigi university authority ki thawongse masi desam gi maikai degi masi akan mongda masi yaningde desamda atamnana ngahaletana apan ayat piri mioi singsi mathakta para tambi bagi phibam ma laoi habisi haininga lete sumana desamda ngahaletana apan ayat piri mioi singsina makhatana apan ayat pasi masi pirodebna ngasi Manipur University da mahairu sing marakta thoki ba khutokna bagi thodok adu da pawdo busang khiba Manipur gi numit khuding gi phongnari ba pawse narol thaudangi Sip reporter Nimol Chan Ningomam gi mobile camera munduna reporter dasina press ni haina phuge sai gi haina desam gi volunteer sing torpu gi thawong bu all Manipur working journalist union amzu gi president wangkem cha samjaina yamna kanba mong da yaning da phongdokre ngasi Manipur press club ta pangthok press mitamada samjaina makha ta ki bada ngasi amzu gi standing committee gi emergency meeting am pangthok lab matungda ngasi gi desam na sathar ki thawong ngasi laibak tibane desam gi thaupu singna amzu ga wakal taminan na ba samjaina makha tarakli Desamgi volunteer oiriba pawmiri khangna mane pairiba mobile camera si munba thugai bado akona ba aku je phom khangna thamba aduna tana pawmi ba sakna physical assault to phuruga ku thagena honarak pai bache pawmi sing kunai da ekta atamna na koi singna ba brutal oiba ku sajat lamani haina aku lowi amju ge market ge koi tumina to oi generi ba koi ge jeki koi desamgi thomi do desamgi aku gi lusing ba singa masi sabsana warak kadabani adu masi hek warak taba mona kari gumba kumjuga famindana kanda masi matang da koi gi sigi soi he to khra lale haibisi ma haidaba taragadi akuna desamgi oiba koi gi paw mayam sing ase akoi coverage tawdra ba koi pire phaw lowre Numinini sumna sathakadaba indigenizing the contemporary hana mingthon ma art exhibition amangasi chief minister Okram Ibobina Imphal hotel gi Shanghai hall haudokre tribal gi nat ki fizol nunggi safu amasung nung na sabu murti kaya yaw exhibition asina mau sag ase pamari ama lai habadu takli hana ngasi exhibition adu mari lena na chief minister na phongdoki mak na ha ki bada mioi bai base mau sa lairem gi khusem gi saruk amane mau sa gi khusem gi mioi zati ga kaidong thaduk na yaroi haba wakalo ladu ngasi gi exhibition asida mami tari mioi bana amana amada tengbang na bagi mari ase lengdana thamnan na bai koina hona ba mathau tai hana how heritage foundation amasung Ruksa anina punasin ki bathorma the chief minister phongdoki From the state government side, we have recommended to the NEC. The NEC has sanctioned around 6 crore. I am told they have already started that work set, and also ultimately they will become those artists, a mechanized type of making pots, so that it can be produced in the large scale. And we can think of exporting it not only within Manipur, even outside the Manipur also. Matang swada break matang laujage Manipuram de malangi tongan I pau single loinana ai ko yamna thuna hanjarake impact news bu migeng ta dun lebiyo ai gi thamoina achit ka thajaba thamjari Sri Mani Kumar Jewelers yumda sum leiraga khanbana di kana roi engonda loina thengna khrabani wakhal do wagano lao aikoi kudingo phasarina rase miyam gi apamba design kudingo soidana phanglagani Sri Mani Kumar Jewelers ai gi thamoina achit ka thajaba thamjari Sri Mani Kumar Jewelers yumda sum leiraga khanbana di kana roi engonda loina thengna khrabani wakhal do wagano lao aikoi kudingo phasarina rase miyam gi apamba design kudingo soidana phanglagani Sri Mani Kumar Jewelers ngasimak lengsin biro Diwali kumhai amadi ningol chakawgi manguinana ningol singna set chabada pakcharagadaba pijet laiteng kaya silaima emporium singjamai chinga mangkha opposite oinam le ngasimak lengsin biro
The first urban cross hatchback, Datsun Ready Go with 800cc. Sumnatagi lak aniga lising ni punipan piba car asigi feature singdi ground clearance 185mm, boot space 222 liters, power steering, mileage 25.17 km per liter, immobilizer. Book to bihoro gari asi ngasi mak showroom da laktuna leire. Test drive kidamak lengsin birao Island Nissan near Standard Robert High Secondary School, Kanchipur, Imphal. Datsun Ready Go. Breaking matungda mayam amana taram nokchari loina bulletin asig makhatab pausing miyam pijari. Diwali amadi ningon sakop section thaurang marakta akwaraman kaitel bom pokai kre bom pokai ge thawdogado ngasi ayupung taret makai taram daida MG Avenue ge Major Cool Gate manakta pokai kibani. Bom adu MG Avenue ge Gupta Auto Corporation amadi Jaiswal Store ge marakta leiba gali amada thamlambani. Ayu angan mada mi icha chanadring matamda thokibana bom pokhaibugi thawdok aduda asoka pandi amata yahokide mi asopan yawdrabasu Gupta Auto Corporation gi mamangda khamba angangbo machugi Verna registration number MN01G 0999 gi thongnau mingsel na chingba akai atoi thoki gari edu Vihar dagi housing MG Avenue da laiba Zubair Alam Sahi Kuntra hariba miyo yasigini loina Gupta Auto Corporation lairiba building adugi anba amade anisuba floor gi thongnau gi mingsel singsu ate akai nangki hariba floor ania dusu Gupta Auto Corporation gi godown oina season dabani hari loina thawdok thokpa maduda Imphal West gi SP na luchingba team am laktuna yengselaki. Home Affairs and Union Minister of State Kiran Rijiju nominini ki khongcha taheng Imphal thunglaba loinana Mantri Pukhi de leba IGR South amsung Langjing gi CRPF Jawan single loinana hayeng Diwali kumai pangthok minagadori ma ki khongcha rasig mari lenana Senapati District ki Kalapahar Junior High School ground da BJP gi oiba miyam gi mifam pangthok lakani hariba mifam asada BJP ki ticket miref oining sing ADC gi mute sing yauna mandal gi thaumi sing saruk yaduna lakliba mikhal asigi matangda Union State Minister Kiran Rijiju ga tanagan hena party asigi state president Khetrime Babanandana Fongdoraki khongchar asigi saruga moina ukul gi thawdu ki matangda Assam Rifles ki makoktom official singasu wari sanaraba yai haina thajaba yaba paw man hairi lagli October 13 da IGR South ta pangthokadrba Rashtriya Ekta Divas thauramda su Kiran Rijiju saruk yagani hairi handaki election jiga mari leinana akhoi gi BJP gi oiba akhoi gi karmi mayam sibu punchillaga कोई लाखों इलेक्शन से कांग्रेस हाइसिबु कमाई तौरगा कोई चप मानब मौंगदा याम यूनिटी लेब मौंगदा कोई कमाई तौर थेंगसिगे हाइबदुगी माकी मरुइब खोंगचननी कोई माना अखोइगी पब्लिक मीटिंग असी लोरिब मतुंगदा कोई ऑफिशियल मयाम को पुल्लगा लाखों इलेक्शन से की लालों कया हमसु मागा अखोइगे पुमिनरगा कोई याथोकनी Manipur ki Governor Dr. Nazma Heptullah na Manipur ki miyamda Diwali kumai ga mari lenana pauzil pirakli Governor dagi thador pa chiro lamana Diwali ki harau kumai na lamdama sada santi amadi saukhat pupurak pa oiras anu hairi nakalamarumda Deputy Speaker Preso Simre nasu Diwali amadi ningol sako ga mari lenana yai pa pauzil pirakli Diwali kumai na lakpada Manipur ki Chief Minister Okram Ibobi nasu miyamda yai pa pauzil pirakli ma ki pauzil da hai kumai asina afaba na phatau bu maiti wa piba amadi amamban angan bu angan mana angam babu khudum sanba ngammi habu taku kumai amani hari loinana Khangabok Assembly Constituency gi MLA Okram Blandoni gi na hiangai gi nini panba ningol sako buna lakpada lamdam sigi ningol oibi singi mafamda yaipa pauzil pirakli Diwali kumai na lakpada Manipur ki miyamda maruaina Hindu lining sarpa miyamda Manipur Legislative Assembly ki Speaker T.S. Lokeshwar Singh na Manipur Pradesh Congress Committee ki President T.N. Haukip na BJP Manipur Pradesh Major General B.S. Srinivas IGR South Amadi Assam Rifles na miyamda yaipa pauzil pirakli Diwali ningol sako wamadi cookies in mizo isilena usingi kumai lakpada Manipur ki Deputy Chief Minister Gai Khangamna Manipur ki miyamda yaipa pauzil pirakli mathang thagi tang amada pangthokadrba maitai furuk ki khwaidagi chaw amade malemda ani suna pangthoknadrba ningol oibi singbu mabung mapa singa sako wamasung numit asimakta pangthokadrba sabang kut kumai na lakpaga iroinana lamdama sida khundamina ribakang masel marakta amatu oiba amade nungsi sanabagi wakhalod miyamda mayak sengna piri sahi sa kya pangthoktuna lakliba ningol sako thorom ngasi di singi tongan tongan meningol kaya tamgi mabung mapa kaya na sakauduna singmi tami ani gi marakta amuka hena mari session na hali
Cookie Sin Mizo Isilinao Singi Lorok Panthaga Madilena Pangtop Kut Kumina Lakpada Iswarna Kum Kudimakta Satok Marankaina Pibo Oeresano Loinana Kumai Singas Lakpak Iroinana Lamdamas the Kundamini Ribetongan Tuan Bukang Masel Marakta Ketnabatamdana Hana Sunaba Yaudana Nungsi Sanana Leminab Nungayai per Lebakam Oeres and Wana Pongdor Kli. Kut Amadi Nuan Chakoba Asina Lakpada Manipuri Prajasin Singmitami Punamakta Yaipa Paujel Pijarim Koi Manipuri Koi Punamaki Sahi Amada Amu Passing upon the Kora Aga Kari Makadar so Koi Pijapi Tatodana Angam Makra Dan Todana Mangona Sibat Nibi Bagi Dumba Nimin Lakpada Ningon Sing Punamakta Nungaya Hava Dumba Watapadaba Nada Jektava Dumba Ishwagi Tozan Pidabishnu Manipuri Manipudale cookies now Sing cookies Chin Mizo Groupna Sound Pangtoi Bashumba Savang Kuki Festival in Lapada Manipuda in the Taptaba Nungaya Faba Adugumba Watapadabado Ishwana Pinabishnu. In a Manipur Parliamentary Constituency, MP Dr. Tokso Mainanasu, Laklib November Gitang, Amad Pangtoko Berningol Sako, Wamsung, Sabang Kut Kumai Lakpada, Yaipa Pausel Pirakli, Ningsim Batok Matam the Gimata Zati, Quadi as a Kumayama Oiriba. Sagai Lan Sat Krabiningol Sing Bumo Power Besina, Sako Wasiki Nungi Wan Tokti, Nupiubi Sing Kunai Tak Wang Tangatuna Ikai Kumnabagalona, Luna San Tobane, Ningol Obi Singnasu, Mama Pamasung Bumo Passing the Yaipa Mangol Pidun Ikai Kumnabagalona, Paripuri Ningsing Nabagi Maria Dubu Amukahena, Sisin and Manihana, Pausel Pirakli. Hairok Kendra Gemel Oiribam Sung Hose Manipur government ki RD, PR and Eco Statistic Minister Oiribam Okendrona, Ningol Sako Marilena, Kendra Sigi Ningol Simbu Kudol Tambagi Toram, Ningol Kudol, Haukibo October Gitang Kunipan, the Pangtokoni Torambado, Nong Singi Pibam Patamana Yatokuna Laki Badu October Gitang Kuntrada, Hairok High School Ground, Ayupung Taramato Tab, Matam the Pangtok Laganihana, Ningol Kudol Celebration Committee Namyam, Kangalakli. Health and Family Welfare Gimiyang Makada, Medical Directorate, Food Safety and Standard Enforcement Wing Apun Batim Mamanangasisu, Quaraman Katil Lebedukan Singda, Sanatan and Polam Sing, Quality Maintain Taubra Haibadu, Yangshin Kray, Loinana Haldirams, Prabhuzina Saba Polam Sing, Tingjil Lehana, Food Safety and Standard Enforcement Wing, District Designated Officer T.A. Sunil Kumar Fondo Kray. Loinana Haidaba Haldirams, Prabhuzina South Polam Sing Asimiam Levigan Hinasu Appeal Taukray, Nasi Medical Directorate, Food Safety and Standard Enforcement Wingi Apun Matim Matuna, Tangal Bazad Level ZNJ Agency, Dukan Sangduna Yangsilobada, Niam Giwang with the Haldirams Kitongan Potokaya, FSS AI license number Seranturan Isin Man Mung the Taram Tengner Kibani. Asumna packaging amadi leveling da niyam yuwang mo sa tharim thawong asina maram oiraga Haldirams Prabhuji had a brand asigi matakta lakot payaba action lakot na rabo na ragani hana Sunil Kumar na makata na fongdoraki JNJ ki agency dukan sida Haldiram na sawa Haldirams da koi makal product hom lay makoi ki product chi manung sida Haldirams Prabhuji hai ba makoi ki product mayam jingje masdai da koi ki first high ne people license number je digit tara ga mari ne ba digit tara om do md 0 tara om do iraga last ta koi ki 02 ne iram ba packaging and labeling ki koi ki rule ma lai bani na adu ki labeling sida koi na check taw matam da aran ba do yawra bani na masi miam da koi na kanagumba koi ki consumer jing na people jing na laibi ning ba labra su masi koi health department koi food safety wing na masi ki pose koi ki hatta ki festival ga mai le na koi thingjan jare Haukibo October Kudmarida, Chief Minister Hul Kongchata Etek Chathar for the Senate Lup Kudimak Ben Tawudam Hana MLA Arki Imuna Fondo Kray, Nasi MLA Sigi Yuna Pangtokiba Family Pension, Ian Tokuki Toram, the Magna High, Tawanga Chief Minister Etek Tawbanate, Kunaya City Sataba Etek Ni, Amaram the Prime Minister and a terrorist, Tawang Kudimakta, Twitter, the Pausel Pidon, and no item Fondokli, Adubuhantaki Eteka Sidade, Twitter Pausel Amata Tenga Laitri, Party is the kick. Party ki kena ba thamdana terrorist ki thawong khudima condemn tawhom thoi haiba wafam su maakna fongdoraki ukhul gi incident du yamna nungai ta ba haigadra yamna chumna gi condemnable oibagi wada natre madu gi du manipur gi makko ama ekai kumnajari ba koi gi honorable cm individual ama oinu biganu haiba sugumba thodok se haiba sidi institution du attack to ga samani haiba institution du na tasu every individual Manipur sida attack toba signa boga samana ba du ba incident amani du na koi yamna stringent oiba chumnagi condemn to bodna they have seen other organizations may am see condemn yam tawi yam phai
अदुबु अखोई stringent actions लखलनिगी वी स्टेट गवर्नमेंट नसु अदुगा सेंट्रल गवर्नमेंट नसु मसी करी तविगे हैबसे याम कुमना खंदानबा फै October kunmari ki chief minister ki ukhur khongchata nomai kapsil akib ki thaudok pu khangabok polling station 35/5 35/10 and 35/12 ki mahila mandal singh na sinduna khangabok block congress committee khangabok branch office ta ngasi wakat mifam sathakre Maita Youth Front Southeast Asia na apipa issue singda khut thingjining de adumakpu furup ki izat kanan na bahona ba apipa issue sing su lem na tharak tab yai haina front asi cherwala mana khangalakli nongdam gi thaudok highway ban blockade MU reservation NPF ki communal politics ukrul attack amadi infal gi kabwaleka de leiba singmi kharana maita na imaivel singna pofam phamja mafam singdagi sel khomba pochai chekhai ba kya su front asina Sabsana yengchili asigumba kaya asid lenga na tumin laisila bade front asin akan mukhongjang sing satharakani hanasu chirol asina makhatarakli Manipur ki government higher secondary school singda fake oza sing mafam thamliba se athu matam da lenga ki miyang sangbina na ba all Manipur government higher secondary lecturers welfare association gi maikai dagi appeal tawrakli ngasi Manipur press club pangthoki ba press mitamada association sig executive member oidaba M Zadamuni na hai Manipur government na thoki ba order amada Mohammed Nizamuddin Koba Ozamu vice principal dagi principal the promotion piduna Tamenglong higher secondary school dagi Kangsilung Higher Secondary School transfer toroki Mohammed Nizamuddin Hariba MUSA Matam Sang graduate oja oirambas laite MPSC ki selection da yaukibisu laite amade ad hoc basis ta oirabasu karigumba secondary amata da oja oiram ki laite adu mataukaram Hariba MUSA transfer amade posting tawbada yauribon haina pawmi sing da fongdoroki MD Nizamuddin Hariba nupa se maram suksa chadana parikha yaudabhi MPS thengnadabi ad hoc su porapanatabi ya matam sangna graduate की वजह होइदना MSc होइदना लाख पसु नतबदा लेक्चर होइना संग एरगा VP प्रिंसिपल कादरंग सिसी थबक तोगन लेरे नुक्सी जरबा अखोगी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गी माइगैदगी मरिक चुंबा वाफम सु थंबिरेरगा गवर्नमेंट मसी ताबी गनी न खली अदुगा मतिक चाबे एक्शन लोखलक्तना तुंगी छात्र नहरोन इमालयबा खुनाइसे सेमबदा एजुकेशन से मसिन मरुनी फतबत अरानबा तबु यादे हैबसे मसी खंगन बिउ न कोइ गसी थमजबनी Government requisite qualification scale kaktat kibuk mayok to all Manipur Elementary School Teachers Association MS Tan changsi lakiba khongjang gi sarko mo oina sisu wakat mifam sathakre ngas MS ta gi members na khuyathong pukriya chawma pal sathakiba wakat mifam aduga mari lenana MS ta gi khongjang da saruk yaram member RK Tampasana na laikidabada MS ta gi members in awab phongdoki lonan RK Tampasana na laikidaba sisu government requisite qualification scale kaktat kiba sina maram oiraga depression gi anaba oiraktuna laikidabani na MS ta gi general secretary Fongdoroki tungda wakat mifam adu da saruk yakiba miyamna makoibu fabi ro haiduna wakat khongchet amasu chatki downgradation toba amadi awaz ithenga sina khang ngamakta mak laikidabani adana asigumba misi ase palibaga mena sina khangadabani laibak tibo thok ase magi mamagi mungda thokadi madu kari oigadage haibase country bom thoi adana aikoi hojik लेरिबा मियाम से लेखिद्रबा तंपासना की गुम चलुगनी चलुरो मतंग हलकपददि अखोई पुनमक जेल द थंबिरो अखोई पुनमक जेल का फाजिल का थंबिरो तोलोब सुपी बंगमद्रबा विक्टिमाइजेशन तौरबा सिउ मथोंग से पेंद्रे अखोई पुनमक फाबि Manipur Science and Technology Council Master Impal Project Consultant ahum gi ahang fam gi damak darkas kauri fam as gi damak marilena resume thazin gi aroba matam lakli November gi tang tara mangane akupa marol officer sidagi khangaba yaga ni hana master ki chirol bana khangalakli District Council Administration Chandel na Saibo Model Primary School Building ngasi sanga krai School building ngasi non-lapsable central pool of resources scheme English ngani taramatoi taran nithoi gi makhada Chandel district ki Saibom village ta sa ki bani sangaba gi thorum du Chandel ADC gi vice chairman TH Joy Lamkang Chandel ADC gi executive member Ngamkholal Baite amadi S Tongpau Matena thorum du gi chief guest amadi guest of honor oina sarup yaki sangaba gi thorum du Saibom Model Primary School gi mahiroi singna jagoi ise gi program amasu lanthoki Phayang Gram Panchayat Imphal West District na sinduna Gram Panchayat asigi ward khuding gi oina pangthokpa
Ahum Suba Environmental Sanitation Competition ki prize hianthokpu ki thorom ngasi Fayeng Dewan lampak to pangthokre sahi sigi wana ward nipan labor gram panchayat sigi ward number 5 na first position, ward number 6 na second position, amadi ward number 8 na third position ta aduna mathangsin lupa lising kun lupa lising taramang amadi lupa lising taragi manasu hianthoki thorom ki saruka moina a visit to Molinong 2016 Goats on Guardian Asia's Cleanest Village, a Journey for Sanitation have a booklet released dauki ngasi ki thorom da Fayeng Gram Panchayat ki pradhan Angwam Gozendro na fongdor ki bada Gram Panchayat sida walauri ba Latrine Singh Department official singa tanar ga English singa ni tarataret fob ki manung da loina sana ba hotna gani Gram Panchayat sida solid waste management system ama laitriba si laihan bina na basu bahak na apil torokli Ali Fayeng Gram Panchayat si namaka walauri ba individual latrine Auditiva, Labour Mayasinsi, Labour Department, officials in the within this 2017 Government Gram Panchayat South the individual household the Sarani, officials, East of the West of the Marandi, sanitation, Maranda, Tanaduki, Toromama. Pagkatuloy na iba barabasi ay solid waste management di tamata kung sama mo mawala dito hajari matanga soida break kam laujage Manipur ma de malam gi tongan i pau single loina na ekoi break te gi amna thuna hanjarake impact news bu mi yeng ta du na lebiyo Pengba nga ton pangbiragani ningol chakobugi mangoi na mapung mari faraba pengba amadi nga ton ningol chakobugi damak discount su pizari nga ton kg manga leibada kg ama free pengba kg tara leibada kg ama free da pizari akak ngaba matamni ngasi maklengsin biroktona order tobi ho phangpham S Tomba and Sons Pengba Farm Hiangthang Bazar Diwali amasung ningol Chakobugi special discount pizari ITC Limited ki premium clothing brand Wills Lifestyle gi thangmaiban maisam lekai opposite house ground labor store da Diwali amasung ningol Chakobugi special discount pizari nupa amasung nupi ki formal casual amadi evening party wear yauna makhuk khuding makki fizol sing fangbigani ngasi maglengsin biraksi Wills Lifestyle store thangmaiban maisam lekai opposite house ground break matung da mayam bo amana taram nokchari loina na bulletin sing makhata ba pausing miyam da pizari Manipur Kundari Banupi Obi Singi Yamna Maru Bakumai Ningol Sako Bugi Mangoina Mohammadin Sa Memorial Trust Amadi Ketrigao Blog Mahila Congress Committee Nasin Kendra Sigamanung Channel Banupi Obi Sing da Kudol Tamkre Ketrigao Kendra MLA Amin Sa Gi Sangai da Pangto Ki Patorama da Ketrigao Blog Congress Committee Ki President El Razori MLA Amin Sa Madi Makiloina Biyauna Blog Asigi Tauburo Kiana Serbiaki Thoramadu ko marilenan MLA Amin Sa na fongdo ki bada ningol oibe singi yamna maru oibe kumayama oibe ningol sako wasina lamdamas lairiba mabungo pa masai masal oibe singi marakta nungsina bagi mariama lairiba se hena sesil handuna lamdamas da nunga yai paba tangdu laitaba ama purak pa oira sano Ketrigao Kendra gi oina so Mohammadin Sa Memorial Trust amadi Ketrigao Block Mahila Congress Committee na angamba kudol khara tamliba sida ningol oibe singna harau na lobiriba amadi thousal biriba sida MLA apian fongdoroki Aina ai ken da leiba ai sinau sing chechen sing do pa ni mingda aina kot khara tambadi soruk taina haibidigi koi trust na masi achumba poni ma ke wakhanji ai koi na hana tawrum da silam da haina khalam ga su ma lak badagi di ano ba changes khara taw su phai haidana haiba ngasi ni sta jarom jarga ni mo chako bana lak dei haida koi pun ma ama khatani ai koi soruk yami nagadam ni ma ke site gi kudo noina mi am ni mo sinja katok jage haidana mara to jobidigi koi ma appreciate to jeki bani Ziribam ki kadam talada le Assam Rifles nasu ningol sako bugi thorom mangasi mako yi kiem tapang thokre Ziribam ki tongan lekai singi mayumpan kraba nupi singamade mako gi masa nupi singbu barton tawdu ngasi ningol sako bugi thorom aduda sak chamina ki loinana ningol singda achama kudul pot amamam su tamki BJP Manipur Pradesh की spokesperson और बार के शिव चंद्र बुहांग BJP मंडल नमसा खंगदे है ना फोंगदोक्रे लोइना हांगांग मंडल की थबक थौरमदा खुद थिंजिन बिरकन वाहना अपील तौरकली
ngasi hangang mayai lekai de leba BJP hangang mandal gi office ta ngasi paumi sing unaba mada mandal gi secretary mangsata bam Lalit Kumar na fongdora kibada ngasi fongbu pausi sing da BJP hangang mandal na P Sarat Chandra okiba laite hana RK Shiv Chandra na fongdora kiba wapam adu aran bani ha kiba loina na BJP hangang mandal gi president ase lukoi ka wumi ina tan laite ha kiba du su akan bamong da yaning do fongdora ki Lalit Kumar makha tana hai hauzik BJP hangang mandal gi president oriba ivoy am ase TA Sauna president oiringai da sahi asigi April 8 da president oina khalak lamki bane loinana ivoy am gi liching makha da hangang assembly constituency da miyoi lising 13 rom BJP da enroll ta hunduna party asigi mapangal kan khat hanaba honara kibani hari asigumba BJP ki president na khalamba hangang mandal asibu Shiv Chandran masak khangde haibasi laibak thibani hana fongdoraki ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ BJPꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯖꯔꯛꯄ ꯆꯣꯡꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤ ꯁꯤꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯟꯗꯜ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯤꯔꯤ ꯁꯤꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯔꯤ ꯆꯤꯡꯉꯥꯈꯝ ꯏꯕꯣ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯗꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ 19,000ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ BJPꯗ ꯃꯤꯡ ꯆꯜꯍꯜꯂꯦ ꯁꯤꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯁꯤꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯩꯁꯥꯝꯊꯣꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗ BJPꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯃ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯧ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ Paumi Singa Unabatu the BJP Hangang Mandal Youth Committee ki spokesperson Kangjam Pradip na hai hauzik mak BJP Hangang Mandal ki member listing taruk hian bana Hangang Assembly constituency ki yumthong khuding sangdona poster campaign chathariba made tongan mathabak thorom kya sangchiliba sida Hangang Mandal ki maramda sukhang khangdaba mana mandal asibu masak khangdi haibasi akan bomong da kandem tawi fongdoki loina makha tana sumna Hangang Mandal ki matang da aran wafam sing thamlak labadi maduda thorokpa afafata gi daita Shiv Chandra masana pugadam ni hana su thamlaki BJP Hangang Mandal ki administration secretary T Roni Balana su Shiv Chandra ki wafam madu kandem tawki bagaloina na makha tana BJP Hangang Mandal ki matang da aran wafam thamlak labadi Hangang gi nupi sing nama ki mathakta khongjang sangsin gani su hairi Youth lising taruk henmana hauji mak yumdong lising manga hena wall painting campaign chathari masida kanagumba BJP Hangang Mandal gi maramda sukang khangdaba miyoina prajamyam da lan honaba modi kanagumba mi gi thoinsin manba mongda wahyoda sizinarbabu BJP Hangang Mandal gi youth singna thengnaba yaba thengnagani haina mayam da khanganjari oida padaba ngangiba miyoy singbu masa na daita pujagadamni haidana youth singi makedigi am strongly depsari gi mandal masak khangde haina phongdok pirpase ekoi laibak yamna thibani asigumba mathong hoktaba ekoi hangang kendragi oiba wafam asida mathau leitana mathau sadna ku thingjan birakpase makhatawa amohana phongdok pirpak tarabadi siangkham iboyaimena president oiba BJP hangang mandanna puthokjaba nupi kanglu kayana mangonda imatik chaba amohana action lokhat Maya Imphal Kendra ki local area development fund bu local MLA na lana season ki laite hana local area development Mayang Imphal beneficiary committee ki maikai ki fongdo ki badu aranba yumpham yaw tu wafam ni hana BJP Mayang Imphal mandal ki president Irom Ravi na fongdo krei ngasi papu prad le mafam ma da paumi singa unaba ma da BJP Mayang Imphal mandal ki president Irom Ravi na hai ki bada local area development fund ki makha da thabak thorum kya paikhat ki haiba mafam sing Mayang Imphal Kendra ki miyam galona na BJP Mayang Imphal mandal ka punna chatno yengsil lu bada aranba ngak oiram ki bani hari Rabi na hai ki bada Mayang Imphal da orpan home amatasu laitana orpan home ki compound wall khana na thaurang tawi hai basi anga pupui fongdoki mak na hai Mayang Imphal soraren manakta indoor hall sa ki hai badusu handaki tam asida sa ki bara hai bu wang hang ki bagalona na fencing suka khadana karam na khare hai di bano hai na su hangki usiwada mini community hall ama sa ki hai ba bawak sauda public library sa ki hai ba madi tongan thabak thorum kya thabak tawdana tawi hai ba asida LADF ki lak senpham sing karam na season ki bage hai ba gi marik chumna pakhum pi ba ngamda ba sin takpade kendra se ki thadarak senpham sing narol hai na thokre hai ba ni hai na Rabi na makha ta na fongdoki tawkiba thabak sing kadai phawba sumna tawrubge haiba spot verification ama sathabada ahanba round da thengnarakhiba mafam taruk suksa saramdana lupa lakh 13 ga mari makhai lana lokthokpa mongda leramba thengnaki Sri Kumujam Ratan Kumar Singha amadi maki loinaba kangbu kharana Mayang Imphal Kendragi chawkhat torang ki thadarakpa MLA local development fund lana niyom chumdana seasonary haiba simadi taseng wafamni namthak tawusing lemna tharoi haiduna ngasi BJP Mayang Imphal mandana miyamang haidokchari sigum oida padaba namthak tawba sigum lusingba singasigi khutpu amadi lusingba masamak Mayang Imphal Kendragi miyam khangna handakti achauba huran ba phare haibadu miyamang da thamjari 29 Kumbi Mandal BJP na sindor ngarang no magyo political conference ma sangit
lampak kumbi tera khar pangthokre thoramadu da BJP Manipur Pradesh ki President KSS Babananda State Election Committee BJP ki convener TS Sauba BJP ki MLA Singh District President Mahila Morcha ki President Kisan Morcha amadi lakadrub election asigi BJP ki intending candidates oidaba kumbi Assembly constituency ki ex MLA N Mangi amadi BJP ki masing yamla thaumi kyasu conference du saruk yaki thoramadu da BJP ki spokesperson N Biren Fongdo ki bada ngasi ko na naga amadi maitai ani ki marakta nungsina triba sing asi palib Congress amadi hana palamba center ki Congress government na sin badagi ohen mani hana Fongdo raki Singa tangga ngasi kana tugai mui bahas sangan bagi iho dudri ngasi singa tangga kai na dibani matang la sarkar Delhi da kana lai Congress ki sarkar lai omram sidamram na woi rom ne somagi mui bahas sangan na ya bapire songa na koi ki sarkar lai Congress ki Manipur praja ki interest ko ni thinglo ya de na thingne sale naga masa ani sirai chile no mi kaya ma soe mui bahas sangan re mai dai ga naga ga na pak ta ki la la kana na sila dise Congress na yet the way the sana da ya mega yet the way Social worker Thangnawjam Iboyaiman Laikhidabada Awabal Leptana Fongdong Narakli Manipur Pradesh Congress Committee ki President T.N. Hawkif All Manipur Ethnic Socio-Cultural Organization MSCO Irawat Foundation Manipur All Manipur Progressive Farmers Association Laumi Semi Apun Maluf Women Welfare Organization Kanglai Park National Research Center Manipur Tensing Luf International Peace and Social Advancement IPSA Apoidai Laimerol Mairapai Apun Manipur Amadi Ethno Heritage Council Herikona Awaba Fongdorakli Padma Siri Masung Padma Bhusan ki mana fangkrabat laikhidraba Kalakshetra Manipur ki founder director Haisnam Kalhai Lan ki mafamda ngasi sumiyam na awa fongdok narakli Pauna Bazar ki Kakulong ki multipurpose community center da The Paima Infal amasung the Star Repertory Manipur ani na senduna miyam gi oiba awa fongdok ki thawrama mangasi pangthokirei Mifam da saruk yaki miyam na laikhidraba Kanhai Lal ki mafam da ikai khumna but po na minute ani 2 minute laibaga loina na maha ki mafam da laisu ka tun ikai khumna but ki ningsing bi abadi Haisnam Kanhai Lal saliba thas ki tang ani da taibang pan thado ki bani Akang na pawang phangmadagi hawkibo October ki tang kuntareta NSNIM gi active ka Adar Mari Fairyland Tangkul Avenue dagi Imphal East Police Commando na fagat kre faglaba miyoi sing adudi Ningkhanga Muiva Ramthem Muiva Zornaisim Fungsok amadi Vivin Ruivani Lamphel Police Station the case am register tawduna makatabo wangpong stathari hana police ki PRon thopasero lamada khangalakli nakalam da October ki tang kuntaret maktada Thawbal District Police Commando singna Yaripok Bamon Lekai dagi NSNIM active member ama fagat kre faglaba member adudi Pengmisyo Simpre Kawi Yaripok Police Station kiasa malakutuna makatana wangpong stathari hana police PRon thopasero lamana khangalakli Imphal East District ki Pradhan Singh dagi sale gi demand tawda senaba loan thinkraba lalhulup KYKL gi overground active member ama Thawbal District Police Commando ngasi fagat kre farab miyoi adudi kangabam Sundar Chainifu nithoi apokpa laikhidraba Vaiga Thiam Konjil awang lekai dagini Magasi lalhulup asigi self style Lieutenant Raghunath ki makada thabak tawbani hari loinana mangondagi grey machu gi Honda Activa amaga mobile handset amaga sufangki thawdok asigi matangda Thawbal Police Station case ama lakot kre amarom district asigi CDO singi team amana NSNIM gi mingda lagaw sanab singdagi sel khongar pamiyoi amasu fagat pangam kre farab miyoi adudi kaksing lamkhai khoibu center dagi khaling monsang sai kunmanga apopo KS sangnei sang kawi hari Maksu Kaksing Police Station Sinak Rehari. Oriental College Terag Oza Singamasung Research Scholars Singna Putokpa Multidisciplinary Perspective Finding Thon Belarikam Fong Kre Larigasi College Siki Conference Solar Pangtop Acham Thoramada Fong Kibani Fong Kribe Larigasi College Siki Oza Singamasung Research Scholars Singi Research the Fanga Paper Singadu Tasin Komjilaga Fong Bani Awam Thaki Mahi Tambada Mateng Oinen of the Pandam the Fong Larika Sida research ki findings Singbo Humanities section and the science section Hana Kaidokuna Yauri Amadi Larika Se Dr. Mangang Sa Taudam Achaw Amasung Dr. S. Navadip Singh Anina Edit Tawune Larik Pom ki Thoramadu the College Sik Oja Mahiroi Amasung Research Scholar Singna Saruk Yaki Manipur State Assembly in English singani taramat nithoy amasung tarahumdoi anirakta
Bengal Eastern Frontier Regulation dated August 1873 Inner Line Permit System ILPS sanahanan na balaukiba resolution bu thadau inpina saugatli hana lup asina thokpa chiro lamada khangalakli lamdam asige senmitlon hengan hanamagi pandam da nutrient herbal na putokpa lemongrass herbal tea ingasi singmirong de lebe classic grande da launch tokre lamdam asige lebak lehawga yamna sanaba lemongrass herbal tea ase mapalam da thadok labadi lamdam asige senmitlon chaun kana fangani hana herbal tea ase launch tokiba nutrient herbal ge director Nikhil Jain fongdoki Saliba Thasi Kuntramathoi Sangagani and Sem Sariba Ziribam District Hospital at the Hanagi Community Health Center Gi Aman Polam Singh Pursinduna Sangab Yaro Yana Ziribam Lufkan section what Tamagli Mahiro Singi Lup Singh Mara Pabi Lup Singh Amadi Lamdamadungi Tongan Civil Society Organization Kagi Mute Singh Yauna Ziribam the Lediba AMSUI Conference all the Gasipam Kim upon Mipam and Wari was Loki Hana Lup Singh Asigi upon Machirolamana Kangalakli All Manipur Working Journalists Union Amjuna Sindun Hayang October Kuntrada Mapal Kangjibung the Journalist Corps Fund Gidamak Pangtokani Torm Lottery Draw Kam Musical Night Adukaring Kudong Sada Karadagi Lakadur November Kundu when Yaitok Lehana Amzugi President Wangkem Jas Samzai Fondorokli Journalist Corpus Folgi Dambukta Lottery Yama Hayang November Kuntrada Mapan Kangjibung the Pangtokani Hayuna Torumba Adu Karigumba Kudong Sada Bakra Laibadagi, Matangta, November Gitang Pula, Hanagi Mapam, Amadi Pumpamda, Shui Shodana Patok Sharagani, by Vikiba, Isin Sing, Na Kubaru Bidinaba, Aduga, Ticket Aquigi, collection to Wong Mogdoba, Isin Sing, Punamodesu, Matam Sana Pibiraga, Lipseri, November Gitang Pula, Shui Shodana, Aquigi Amjuna, Lottery, Aquigi Copper Fund, Sinjabani, Mayam Lingi Tuna, Aquigi Amjugi, Lottery, Aquigi, draw to Wasi Yobu. Hauzik Sanabi Pauda Ahan Fitness Kanglaipa Nasidagi Gandhi Memorial Hall the Pangtok Hokre Indian Fitness and Bodybuilders Federation Gimiang Makada Manipur Amateur Bodybuilders Association is in the Pangtok Ahan Fitness Kanglaipa Kasida 168 cm below amadi 168 cm above hariba category ani asida puna sanaroi marifuna saruk yari Association asina senduna ngasidagi sathab haukiba competition asigi hayang makatana taret suba Mr Kanglaipa amasung mari suba Miss Kanglaipa ki competition ani asida sanaroi marifuna saruk yaduna athoi en tanagadawri Manga Suba All India Police Archery Championship Thasi Taramapani Kulumdoi for Jharkhand ki Konung Ranchi the Pangtokre Championship asida Assam Rifles ki archer team na Sanagi medal Manga Lupa ki medal Ahuma de Senjing medal Manga Fangdur Mai Paki Championship asida Mai Pak pada Assam Rifles na Thagat for Fongdokre Pathau Thang Ta Performing Arts Center Manipur ki ngasi Taruk Sub Foundation Day ki thoram pangthokre irum leba Huya Lalung Manipuri Thang Ta Cultural Association ki hol pangthok ki thoram da ZN Manipur Dance Academy ki director L Opendra yauna Thang Ta gi lamda singthaningai or guru kya saruk yaki thoram da mari lena Pathau Thang Ta Performing Arts Center Manipur ki founder guru Laikhidraba Ji Garokisor Sarma gi photo da miyam na ka leka tamki tungda Pathau Thang Ta Performing Arts Center ki mahiro singi cultural program kya su utki Kunmathoi Suba National Road Cycling Championship the Manipuri ki nupa amni dupi cyclist tarawum done saruk yaragani hari November manga tigi nipan fawda Cycling Federation of India ki miang makha da pangthok da championship asida saruk yaga da Manipur ki cyclist tarawum do yasina thasi ki kuntramathoi da Aligarh ki damak Imphal thadol gani hana Manipur Cycling Association ki secretary na thokpachi role amada khangalakli Ani Suba Manipur Open Chess Tournament ki ngasi nipan suba round sanaba loikre Khummalampak Sports Complex Kangsangda Manipur Chess Association sinduna sana kiba open category ki nipan suba round sanaba loikiba kaloina na S Premjit KH Sanjoy H Jeki A Vinet Z Inau N Santi amasung Malaysia Dahau hariba sanaroi singasina point taruk fangla mangjil thaduna chatlei under 15 years category ki mari suba round sanaba loikibada
Wai Yai Sina point ahum makai fangdag mangjil tha ki baga loinana Melson Yumnam KSS Amson amadi TH Zonina point ahum phanglag matung indu chatli tha sigi kulum doi hockey tournament sigi open category da Swiss League round mapan sana baga loinana under 15 years category da Swiss League round manga sana ga da tournament sida nupi masa sanaroi mari yauna puna sanaroi chamasumna ani na saruk yari tha sigi kontra mathoida tournament sigi final round sanaragani Matanga Shada Bulletin say tension generally Mawina headlines Zamuna Tamjari. Manipuri University campus the Desam Thawi Singa University Mahiro Singa Kut Tokna Kre, police personnel of Yauna Mahiro Taret, Asoka Panang Kre. Diwali of the Ningol Sako section Torang Marak Pangasi Ayok, a measure could get Manak Bomb of Pokai Kre. Amasung Unit Minister Karen Rizizu hayang Impala Tunglagani IGR South Manipuri the CRPF Langjinga Diwali Kumay Yaw Gadori.